Juju bekkunore. Karbi Anglongot agonde Chakmaun 2018-tun duri sroddheyo Priyopal Bhante poramorsoi tara Assam sorkar loi tara agonde jaganit suk subide pebatte, jemon electricity, pani, podgat, aro tara agonde ghor tuli se jagani tara nangot guribatte tara Assam sorkar loi time to time lega legi suru gocchon. Lega legi gorana porendi Assam sorkare hoyekkan adamot current-o bebosta aro pani supply bebosta guri degoi Chakmauno adamanit. Kintu Assam government-e Chakmaune ghor tuli agonde jagani lonei loi tarare jaga madi haboj jiyen ki sidu patta yo hon, siyen sekkene tarare issue no gore. Patta no pana karone Karbi Anglongot agonde Chakmaune prai 197 jon alada alada guri diyen tara case file guri peyondoi Honorable Guwahati High Court-ot Assam sorkaro biruddhe, jaote court-e order dido tara je Chakmaune je forest aino under guri tara je claim gocchon tara agonde jagani sini tara nangot guri dibatte. Se Siranjan Chakma Bosti nange ekkan adam je Karbi Anglongot, siyot agonde Chakmaun. Jekkene sroddheyo Priyopal Bhante tarare bujeye sekke tara se hodani gurutto no don. Jiyenor result ami dekkei, tara hoyek din age tara ghor tuli agonde jaganit ba jinit hetedi gorondoi, se jaganit ene ei Karbiune bai bagi lagadon di gurinei siyen suno jiye. Aro ami siyot hi hi ghotona ghotte ami tara muottun ekka suni sei. Te to nangan hi nang hoisa? Mo nangan olode Ojoy Chakma, Sujiranjan adamottun. Te PS, PO olode Bolongpar, district olode Karbi Anglong, Assamottun mui. Te to suno jiyede olode gelle to July August majot tomar ekkan Karbi unnoi ekkan iye oye, bejal jiyegoi ai. Te sen hingiri hingiri samel ela, tumi jodi ekkena bistarito ijebe jodi hode oi, video bo maddhome bekkune ekkena hoi paribak ba buji paribak ai. Iyan olode edekke mane bole August majot iye gurinei ecchon Karbi une, iya sara, robar sara lagei donni. Ami jibini je prottek bojor het guri se jagani tara sara lagei donni. Te ami siyen ekmatro guri de ole amar Buddho Goya Priyopal Bhante thai. Ekmatro te ekkan application ligi di, application ligi dine tar porte ami ekka ami sittun mukti peye di ai, ami ai. Ekmatro Priyopal Bhante darai ami mukti peye. Te se bidire tumi harottun sidikke dor sahajjo seyogo na no sogoi ba ei Karbi unnoi jekke bejal oye ai. Te bejal oye ai hattun poramorso loyo ba halloi tumi hoda batta hoyo? Poramorso ene iye gurinei ami do bohut manjo bohut iye gurinei ami, te amar do sombodon dagiyo iye gurinei hoje, tara hoyon o Maya Sono idu ja hoyon. Te ene tarattun iye gurinei tarattun hono ekkan ami jukti no pei tarattun. Accha. Te tui to nangan hi nang hoi sada? Ashok Kumar. Sujiranjan adamot. Te post office-o amar je Bolongpar, je Bolongpar, thana yo, je Bolongpar thana. Accha. Marpode ami. Te ami jekkene mane je district Karbi Anglong. Adamottun. Te suno je degele barot ei Karbi unno ekka bejal oye. Te ei se iyegan mane hingiri hingiri samel ela, te honna bajelo ba sen honna ekkan ei ubodes di, te hingiri hingiri tumi sen bondo gurila, sen ekkena hole gom obo. Bondo mane edikken Karbi unno ei jana jani onei. Te ama je gaonburo meeting dagilo. Meeting o daginei ami ama adamot meeting gocchi. Te meeting gurinei tara holakke hi, tara bile Karbi Anglongo madi, tara madi. Icche bole hari lo paron. Te prottek bojor mane to ami sini het guri. Te het gurileyo, karon ami je dabi huli no pari. Tara loi jokhon te mongol long, hono juktiyo no mililo. Te Sumodon dagire jana di. Accha. Janei. Te tara hi hoyon? Tara honne mane, ei tumi age oi iye jano. Ei mahajonore jane. Janei. Janei ami to hono obostai no pei hintu. Accha. Te tara ekka mane buddhi no don. Olor guri tara yo roijon. Te tar pore Hemam guri gurai. Ei je Buddho guri je amar je bhante thai, Birubala bhante. Te mane amare tare phone gurinei ekkan jukti dilo. Te juktiyan dilo de olo hodagan olode. Te hoide mui mane ami do sini karon ami janibar moton noi. Te ekkan mane invitation ligi libai di. Te siyan mane tip soi dinedi hoide iyan tumi joma do. Mane pottan degi dilo di ai. Te siyan dinedi jogon diyoi, joma pologoi, Karbi ole ekkana siyan gari gai gelo. Accha. Jehetu hono thanda oye. Te mone guri je tara iyo hono olor guri agon jogon, apor gale do, siyan do hobar moton noi. Ikkunu ami degai biye guri mane babitte ai. Amar bhante hodan. Te mane iyan santi biye gurinei. Te sen jagagani hari lodonne tumi do ebo patta satta no po. Na, ebo patta no po. Te patta guribatte do haje hi hoide bhante do, Karbi Anglongot je je bohut jagat iye gocche adame adame. Te tumi se pattatte iye goccho na no goro, apply goccho na no goro ba application goccho na no goro? Asle do pattatte ba application do mane gojje, mane tip soi de habor do. Accha. Endo file bani unai iye guri. Te se poredi suno jeye bek adammo manuchun bile iye jeyon, mane sorkare jekken no der, court-ot jeyon, Guwahati High Court-ot. Oh. Te tumi Guwahati High Court-ot no jeyo na no jo? Te amattun do ijebe do ebo jano jai. Ei, mane amar puropuri mane ebo hearing-an noi. Bekkune do jeyon, te tumi no jana karonan hi, mane hidikke? Mane amar ekkena sen iye gotte deri oye do. Deri oye mane sen honna hi hoye ni nahi sen ekka hole gom obo. Ar siyen jekke mane bekkune High Court-ot jadon. Oi, oi, mane je sumudone hoye, dai tara amare hoye nahi. Jodi High Court-ot jodi ami mane sen jodi jei, ba case-an guri jei, ba application diyo, Tuliram Ronghang-e bile rag obo, amare ghor bhangi dibo hoye de. Accha. Te siyen noi mane adame manuchun mane ekka momo oyon. Sinte gocchon. Ar sinte gocchon mane doriyon ni ai. Te senotte tumi High Court-ot no jode ai? High Court-ot jana noi. Te senotte se bidire tomar Karbi unoi. Oi. Jamela oi jeyegoi. Jamela oi jeyegoi. Jehetu tomar madi pattani noi. Oi. Oni? Oi, oi, senotte amar mane haman diri guri. Te aro tumi kuno hi hobar so ba court-ot tomar hoddur jebatte tumi ready oyo? Aro bhantere hi hobar so? Ba bhantere hoi hai, tar poredi aro je manuj agon, tarare tumi hi iye, mane hi message dibar so ba hi hobar so ai adammegunore, toma adam sarinei aro onyo adamo do tara toma video bo sele hobor pebak jinissan, tumi hi hi goccho. Oi, oi de. Ar bhantettun motamoti ei je poramorsho guri gurai hoda batta hoi, ba ei je jara jara mane age tara gojjon noi. Amaro motamoti se pottanodi ja puribo, ada puribo. Te tui hoyekkan hoi sebe nahi da? Je parim hoyekkan. Monangan santi manok. Sojinonjono adamot. Bolongbar thana, hinam Bolongbar o thana amar. Te hinam hoide post office o iye Bolongbar. Te ei iyenot je amar agedi Karbi unoi je amar ekkan jamala oye. Jamala oye amar jagani ijebe tara hari lodon. Icche mote hinam hoide amar iye hola ek dagi hola gaj lageyon, ek dagi hinam hoide jum hapon, jum hinam hoide ek dagi hinam hoide iye sara yo hiju haju bujiyon. Se jagani tara haje uja robar sara buji didon. Te se boi se iyenotte ami age jiyede Mayajan da iya somudonore age jana jiye. Te je ole yo amar Changmar je ole yo ekka somudone ekkana iye poraguno yo age. Tarare se ijebe ami tarare janeye. Tarare janenei somudone oyede iyere jano. Ugillore jano, Mayajanore. Te Mayajanore janenei nei Mayajani hissu no holo ar. Accha. Te se iye hi guribo, hi guribo. Te aro hi nang hoide, te sebeden sroddheyo hi nang hoide, Priyopal Bhante, Buddho Goyat thai te, Buddho Goyattun, te amare tare janenei ekkan te ubodes di. Tumi edekke janye goro, hoyekkan application dogoi, hoyekkan jagat. senno hinam hoide baccha tren pai paro. Te aja guri de ikkunu senno ami tren peye. Bordomane. Accha. Ikkunu do Karbi uno olor oyon. Te bordomane hinam hoide ikkunu olor guri age. Tarayo hei, tarayo se jagani ikku no gotton. Te High Court-ot jebatte honna mana gocche, hitte tumi deri poccho? Bekkune do High Court-ot jeyon, adammegun, onyo onyo adammegun ai. Te tumi hitte ekka deri poccho? Siyen amar deri pocche de edikke. Te somudon daire janenei se hodai, se hoda tara bada gocchon. Accha. Tara bada gocchon. High Court-ot hinam hoide jebatte hone oi, High Court-ot ekkan iye dibalotte hone oi, tara bada gocchon. Tulirame bile hinam hoide Karbi une amare dabi dibe. Sedokke guri mane High Court-ot gele. Biret bile jamala oi jebo, dangor ekkan bile record oi jebo goi. Amare bile dabi dibe. Ama Changma uno ugure bile hejibe. E se bebare amiyo hinam hoide odongo iya hojobor lo guri rolong. Hoyek bilon, ta hoyek bilon ekka ikkunu aste guri mane se pottan togette ai, dorche di ai, aste guri. Te bagigun do onyo onyo adamme dor Borlonghor area-t aro balokkani adam age, tara High Court-ot jeyon. Te tara High Court-ot jeyoi do tumi honodin no suno de noni je tarare dabi diyor ba tarare mari pidi nigile dedon adamottun, dabe dedon. Na, siyen, sedokke sunyon ni nahi? Siyen tarare sedokke guri no suni. Tarare no suni. Tara do mane ei je di tin bojor olo tara High Court-ot donne, hinam hoide iye gurinei. Tara High Court-ot jeyonne. Tarare sedokke guri ami no suni tarare. Borong ami no jei age duri, amare Karbi une sot padonne hinam hoide amar jagani ari lodonni. Accha. Mane High Court-ot no jana karone? No jana karone. Karon jiune jiyon, agedi Bolongbara hulle jiyon, uni iyettun jeyon, tarare do hissu no hola. Accha. Tarare do hinam hoide tara jagani do habi no dedonni. Tara jagani sara lage no dedonni. Ama jaganit ami no jei, te ikkunu ami mone guri de ami no jei, ui ama jagani lodonni tara hinam hoide. Accha, accha. Te hi hoide, thik age, dhonnobad, to hodagan sunine hi hoide gom lagilo. Te ei iyegani dor bhante tomare hor, te bhantere tumi aro hi hobani nahi, bhante tomare ei pottan degei di. Te haje bhante do hi hoide Buddho Goyat hai, ami do, tumi do honodin ei dor dega degi no, te sen tumi bhantere hi hobar so, ba samnedi tomar hi guribar age, sen, se onusare bhante hi hoi no hoi, tumi guriba na no guriba, te sen ekka hoi sa. Amattun ikkunu, karon odorare mane honeyo tara jon hono hissu ubodes no dile, ikkunu jon bhante amare hinam hoide sip purinei Assamo Changma unore, amare sip purinei jon hinam hoide ta hodokkani ham guri de, ami ta maddhomeyo aro hiju ham gotte, ham guribar mane agroho age. Accha. Ami. Ei tai jeni hinam hoide, tai guri, tai jeni hinam hoide hoi, seni hinam hoide, ami seni guribar sei. Accha. Hingiri agbari jebong ami, se jinissan ami sei. Accha, accha. Tai judi sohojogita guri bhante. Tai joto hinam hoide, iye hi sohojogita gorar, aro amare ittun sohojogita dok. Jat biyotte biline hinam hoide. Te to nangan hoi sa? Mo nangan ole Subhas, Subhas ai, Subhas. Joi. Subhas, te mo ole Sosiranjan adamottun, te iye, thana ole Bollongbar, posto office Bollongbar. Te district Karbi Anglong, Assam ai. Te hi hoide, iye, tomar majedi hi hoide June, July, August majot ekkan suno jiyede siyan gecche oi na noi, Karbi uno tomar bile iye oye, madi hara hari oye, te siyan hi karone oye, hingiri hingiri oye ekkena hobe nahi? Mane, iyani na, ama, ami het guri de jagani tara sara lagadonni, mane agedi ecchon, mane biri jeyonni. Aro next poredi mane tara sara lagadonni de ai. To sara lagadonni, te ami adami adami meeting gocche, tara so are guri gurai, te tara honne tumi ittun jebagoi, te no eba, ini ama jaga, ami jen hoi jen guri eba, te senne ami tarare bado habiye, bhat habiye pai, te tara jiyonnoi, te ami tara je jai te hakkon dinei mane bhante loi, bhantere call gocche de ai. Porimal bhante loi ai. Bhantere call gurinei, te bhante ami hoi de, te amar do Karbi une enne rojobolo no olo, te hi gorana bhante? Te hoi de, ami mui iye gurim, mane mo buddhi dhoro, mui ekkan dorkhasto iye guri di, ba diba de, dibade udai. Te siyen mane tumi committee tara baneyo, banei bonai bekkune adammi hukko agon manuj mile motte tumi sini sign guri urai tumi ujot dogoi. Bhante se hoda hoyede ai. Te ami meeting idu mane se iye guri urai banei bonai hojani te idu adabat iye 98 jon thubei thubai mile morot se hojani diyoi. Iye DC office-ot diyoi. Te iye Tuliram idu diyoi. Te aro iye mondol office-ot diyoi, post office-ot diyoi. Te dinedi, te mane se hagojani dinedi, mane te ekka rukkiye de amar. Oh, bondo oye de ai. Ei bondo oye de ai. Te se agedi do suno je iye, Changmagune madi patta iye gocchon, dorkhasto gocchon. Te tumi dorkhasto do goccho, iye goccho ebol. Te bekkune se poredi sorkare no der hinette, council-e no der hinette, bekkune court-ot lungonnoi. Te tumi court-ot no jana karonan mane ekkena judi hole gom obo, te honna mana gocche, tar poredi, se court-ot jebar agedi tomar hudu meeting oye, sini tui judi ekkena hole gom obo. Mane se, mane hudu case guribatte se alochona gocche hudu Bollongpar. Bollongpar alochona guri ei da. Bollongpar hon jagat? Iye, Molano bosti ai. Accha. Mane sot meeting gocche, meeting guri urai. Te sot honna honna elak meeting-ot? Sot Da Sumudon da elak, te sot balukko agon, Senamon da elak, jemon tui age, Sonamon da, bohut manuj elak sot ami. Te ittun je, ama ittun hoijon gelong puri pellongoi. Te sot mane tumi seni golle, tumi mane Changma-uno iyettun Karbi-unottun lora heba. Iye do dole agode ji. Jon se case guribagoi, se hudu juri case gullegoi, bazarot ena eba, ekka lora heba de. Police-ottuno dola heba. Ta se hodan suninei, Da Sumudone hone oi, te ami ar siyen no guri ar. Mane ekka doriye de ai. Ta hodan bicche jiye de ami. Bicche je jai, mane siyen no guri de, se case-an no guri de. Ei tare tade, te jeredi, ei siyen no gurinei karone, tare tade ei Karbi-une amattun se iyeni sara o lagadon di ai. Mane siyen no guri hini. Accha. Mane Karbi-une bek adamme-une iye jeyon, ei court-ot jeyon, tumi no jo hinette tara siyeni sot peyon ni ai? Sot peyon ni. Sujog peyon ni? Ai, Karbi-un. Oh. Te hi hoide, ikkunu hi hoide, dor aro tumi High Court-ot jebatte tumi iye oyo na, jeyo na no jo, siyen ekka hole gom obo aro. High Court-ot mane ikke do mane ready oye ami, duri na jeye de duri na. Mane ikke do jeye duri ami. Accha. High Court-ot idu. Mane case-an file no olo de. Case-an mane file no otte. Te aro bhantere mane hissu hobar seben ni nahi? Ai, Sroddheyo Priyopal bhantere. Mui bhantere bondona gorong. Amatte ama Changma or, mane iye, goda Changmaunotte ham gorer. Ama bhantere mui siyen iye donge ai. Amatte aro te ham guri didu. Te amiyo muk dubi ham guri ar pebong. Te teyo muk dubi amatte ham guri didu. Mui siyen bhantere message dongotte ai.